lśnią ogniście, czuję w powietrzu spaleniznę. Kiedy mi ogolili głowę, nie było śladu po siwiźnie. Bardzo nas dużo, bardzo dużo i wszystkie takie jednakowe. Ale ten czarny jak kałuże mnie, krzycząc dumę, bije w głowę. A znów ten biały jak robaki powiedział, że ma dobrą krew i śmiał się, więc zaczęłam płakać, a płacz zamienił mi się w śmiech. Chyba chociaż jestem głodna, zrobiłam sobie dziś wisiorki. Od razu ładniej wyglądałam wśród kobiet powpychanych w worki. Zaśpiewałam sobie cicho, że jestem jak księżniczka z baśni, co czeka, by ktoś po nią przyszedł, a jedna z was skoczyła na mnie. Czy ktoś zrozumie, co to znaczy? Miała czerwone w oczach łzy, krzyczała na mnie, nie wiem za co, że jestem karmicielką wszy. Wyjaśniała, skąd są dymy i czemu część z nas dawno śpi. Po naszych ciałach, gdy leżymy, wędrują takie białe wszy. Podobno lubią słodką krew i te z nas, które jej nie mają, nie mogą razem z nami żyć, znikają. A ja żyć mogę dzięki wszy, co z się moją krew za jakie grzechy, choć